Major operation si loin tu kan dothlennak pau dothlennak kan timi pi hi a kal i kum li dengmang kan kal cang i hi kum li kan dengmang kan kalmi chungah khin minung nih hin kan ruah ning keimah nih ka ruahmi khi tutan ah minung tam hi zat kan ṭhu i kan ruah ning kha ai dang cio lo i a caan ah khua ka ruah tawnmi cu Pu Lian Hmung Sakhong nih zeitik a dik si a luan ciami kum hnih hrawng a rak chimmi kha nan rak mipi a rak ngaimi nan nan theih lai tiah ka ruah i dictatorship tiah kan timi ralkap uknak nih an duh bikmi cu mipi pawl cathiam lo tuah khi si ti si. Kan ram dothlennak kha kum li kan kal cang i kum li kha tang li simi nih tang li na dir i tang cheu simi nih tang cheu na dir i tu hni tu hnu kum li kan dothlennak a peh rih a si ahcun kan fale tete khi tang nga an tang kum nga an si khan tang cheu an rak ṭuan i an an rak kai i kum hra an van phak ah khin tang nga an si ding si. Kum hra an phak zong i tang cheu dirhmun ah an dir peng hnga dingmi van tuak tikah khin ngaihchia ngai cu kan si ko. Zeitluk in dah kan dothlennak hi a biapit ti ahcun a dang dang kong khi cu um rih ko seh. Cun pakhat ma cu he pehtlai ka van peh ka duhmi cu nikum 2024 3 4 ah khan si January thla maw si ka rak tlun kha. Ka tlun ah khin a tlung tawnmi nih nan va hmuh hnga dingmi cu Tio le kanmah Burma le India karlak i hlei umnak Tio hlei ah khin zanlei nazi panga khuachim lai hrawng khin vai chok ko law zei bantuk kan dah kan Chin mino an um ti khi a tampi kai fiang. Tuning te a kalan cu ka rak tun lio kha 2023 si kum hnih a rau cang i kum 15 a simi nih khan tu kum 17 si cang lai i an nungak an tlangval cang i makha lio ka rak hmuhmi hna minung kha kum 15 13 13 in 15 karlak hrawng a si lai tiah ka ruah i tuning te kum hra a kal sual si ahcun Bible caan rak chim tawnmi khi kan hluan hnga maw ti khi ka ruat tawn ve tawn keimah nih khin mu pumpak kha cu keimah pumpak feeling si cun chim awk zong cu ṭha lo a ruang cu kan dothlennak kong hi hmurh ding a ṭha lo a ṭha bak lomi khi si nizan ah khan kan hnulei zan ah Hakha nih bia an rak ka hal ah khan ka chim i do or die ti ka si ko Kan tuah lo cu thi hnga ṭhiammi kan si tuah kha kan i thim a herhmi dirhmun ah tuah khin cun kan dir i mipi zong nih kan dothlennak hi dih zazok seh ti kan duh si ahcun dothlennak cu phaisa he ai ṭhen khomi si lo. Kannih kan ram ah phaisa hmuhnak pakhat hmanh bing zong tuahmi kan si lo, number 4 zong tuahmi kan si lo, zeihmanh tuahmi kan si lo. Mipi nih kan thawhmi nangmah le keimah nih fanghra fangkul tein kan thawhmi tein dothlennak hin tiang a kalmi kan si tikah minung hi mifim te nih an ti vawlei cungah nung nuam te le hmailei ah ṭhangcho ding kal na duh cun thil na philh hnga dingmi pathum um tiah mifim nih ca an ṭialmi um chungah pakhat te lak ka duhmi cu nangmah le nangmah ai ngaithiam ti khi si. A dang pahnih um rih nain mah kha tuzan kong ah mah kha kong ka chim ka duhmi si lo caah khan mah le mah i ngaihthiamnak nih hin tampi hmailei ah hin forward ka ti lai cu ti hmailei a kan kalter thazaang tampi kan pek. Sihmanhsehlaw cucu kan i ngaihthiam lo si ahcun kan nunnak chungah hin lungretheihnak le ngaihchiatnak le i ngaihchihnak kan khah tikah hmailei ah a kan dawntu lam pakhat si timi khi an chim lengmang mi si. Cun tutan kan dothlennak ah hin hodah pal hodah dik ti kha ka chim duhmi si loin i palh tawk kan i palh a ruang cu kan ton bal lomi kan theih bal lomi hohmanh experience ngei dawk zau a kalmi minung minung pakhat hmanh kan um lo tu ah hin i palh tawk kan i palh mi kha i ngaithiam usih ti ka duh kei cu. Kan i ngaihthiam hau kan i ngaihthiam lo si ahcun hmailei kan kal kho ti lo. Hmailei kan khal kan kal kho lo si ahcun van tuak u. Kan ram a ṭhat tik i van sersiamnak ding nih khin aho nih dah ser te hna lai? Tuah. Kan ram dothlen ka an tang cheu rak kaimi pa kha dok hin ni tiang tang cheu sri aw. Ho nih dah ser te lai? A ngaingai te ti ahcun nang le kei hi ram ṭha kan phan i kan tlung duak zau in kan tlik takmi kan khua le kan ram ah fikfa le hmaisem le kawngsang lakah cangvat lakah na tlung huam tak le ma ei. Kan ram dothlennak kong he pehtlai in Tu hnu kum nga kan kal rih si ahcun kan fale caah fim cawnnak ah a tam tuk a nauh cia ding si cang. Kan van i hrimh ṭhan nak ding ca kum thum ti ko seh. Kum hnih zong va si ko seh, a ran deuh paoh a ṭha chinchin. Makha kan si tikah hin tuzan a rak kan zohmi mipi vialte cun tu ah khin tual ramleng in support nak vialte hi khar u si law kan huam ti lo mipi zong nih than in kan pe ti lo le i din ve cang ko usih. Kan ralkap pawl zong kan nau le zong kan zoh kho ti hna lo an duh ning in kuan zong kan cawkpiak kho hna lo zian zong kan cawkpiak kho hna lo i kan i zong i din ve cang ko usih. Kan huam ti lo tiah tu i mipi civil bantuk khan mu ramdang ah kan um i ramdang um hnu ahcun rian kan ṭuan ahcun riat ahcun rian kan ṭuan i lahkhah fang nazi pakhat a fang 14 kan hmuh zongah food stamp kan song i kan ei kho ko kan thi lai lo. Kan duh tikah bik picnic kan chuak kho, kan duh le ngasiau kan kal kho, kan duh ah le rampat kan kal kho ṭhiam ko, food stamp ei buin kan kal kho ko. Tuzan caan ah hin nanmah bantuk tein um khomi dir supporter vialte le tuzan caan tlang au rak ṭhumi vialte kan um kho dih. Hohmanh i zaangfah ten rak kan ṭuan piak te fialmi minung pakhat kan um lo tu ah hin. Kan do kan ram dothlennak kong he pehtlai in. E kan ram nih herh ta tiah kan fim hlei ruang zong si lo, kan thiam hlei ruang zong ah si lo, kan ṭhat ruang zong ah si hlei lo. Kan i tel kho hnga nak lam um hnga maw ti ruangah nihin ni tiang ah kut kan dawh mipi sinah pumpak kan ti ko ahcun kut dawh timi cu ahodah a duh cio. Minung pei kan si cu kut ke tlamtling pei kan um cio ko cu. Kut dawhnak kan food stamp zong kan siauh lai lo maw? Cozah bawmhnak hngak in nun khawh tuk si. Kan huam tuk, kan thiam tuk ve ko ka bantuk kha. Nanmah lawng nan thiam lo, kan thiam cio ko. Sihmanhsehlaw kan ram nih herh te kan ti ca kanmah le kan si kho ning cio tu ah kan ṭuan i mipi nih khin nan kan hmuh sawsawhmi cu an i ral an i rem lo ti nan kan ruah. Kan i ral lo, kan i rem lo. Kanmah KKG kum thum kum li dengmah kan kalnak chungah hin tutan hi operation major operation timi kan voi khat tuahnak si. Minung ralkap 50 leng kan thi cang i hi ralkap 50 leng a thimi hi 70% cu Laitlang kan tliktakmi Chinland ram ah tu Chin Pyine kan timi kahdohnak a thimi lawng te an si. Rak kan theihpiak ko mipi zong nih. Cucaah cun ka hoi chim duh bikmi cu kan dothlennak hi ahohmanh a huammi kan um lo. Kanmah le kan si kho ning cio kan ram nih a herh ta te kan ṭuan cio mi kan si. Tu ning te kan kal ko a si ahcun a pakhatnak ah kan fa na te na fa na tu vialte khi catang ngei lo an um dih lai. Hohmanh ca thiam in um lo. Ca thiammi um lonak ram ahcun ram ṭha khua pakhat sernak ah ram pakhat sernak ah a peng pakhat sernak ah a zeiti hmanh a kal kho a kal kho hnga dingmi dirhmun ah kan dir lo. Hihi pakhatnak ah a van fek hnga dingmi si. Pahnihnak, tu ah ralkap kan i chiahmi vialte khi CDF timi cu full ralkap an si lo cu, CNA an si lo cu. Kan support lo hna cun zeidah chuak lai timi cu thei ko a fiang a fiang tukmi si kha cu mi kim nih ruah khawh tukmi si. Zeidah chuak lai ti cu minung cu kan paw ṭam tuk si ahcun Israel tuanbia ummi cu Israel pawl kha mangṭam rak tlung i an paw rak ṭam tuk cang i an fale tiang an rak ei hna timi tiang kha phan. Mah kha tiang tiang cu Pathian nih a kan phakter lo laimi cu. Sihmanhsehlaw tu ah kan ruah khawh hnga lomi tiangpi in harnak le kan i ruah bal lomi ngaihchiatnak tuksapur hi cu kan phan kho ko. Ti cu mipi nih rak thei lo ti ka duh ko. Kan dothlennak hi kan kal laklawh cang i kanmah le kanmah i ngaithiam a si. A palhmi lawng te kan si. Hmailei zong ah palh awk thak na palh lai sihmanhsehlaw kum li kan kal cang caah hi hi cu kan i palh lai lo ka ti lo natein hmailei kan kal hnga dingmi caan chungah hin cun kan i palh zong a tlawm deuh cang lai dakaw mipi pawl. Nan tha chia hlah usih. Ti hi a voi hnihnak biachimnak na van ka pekmi cungah khan van chim ka duh ṭhanmi si. Cun nizan ah ka tlang kanmah tlang au zongah ka chim pengmi cu kannih Lai miphun Chin miphun hi Kawlte nih Kawl pawl zong ti ka duh lo Kawlte nih sakapung an ngeihmi cu khale cia ma hle ka ṭhawng an ti. Kan fa a tlak hnu lawng ah hlei kan donh peng hnga ding a si ahcun kan dothlennak kha kan ruah ning tluk in tam tuk a hnuar te lai. Ralkap CDF pawl, CNA pawl nih an i kah hnu, an i doh hnu lawngah phaisa ka thawh te lai timi kha cu a fawi lo. A chung a rianṭuantu kan si caan kan i thei kan i thei tuk tu ah hin. Mipi nih ralkap an thih hnu, ral an tuk tuk hnu lawng mipi nih phaisa kan thawh lai ti bantuk thinlung kha cu thlau cang usih law ti ka duh ko tu kum ah hin cun um ti hlah seh ti ka duh ko. A rak kan zohtu vialte, a kan zoh te lai tu vialte ah timhtuahnak kan ngeihmi chungah hin kan si khawh chungin a luan ciami kan palhnak chungin ngaithiam u sih. Min Aung Hlaing nih uico pa nih ana a rak ting lio bantuk tein kan lung a thawh lio bantuk te khan lungtho tuah u sih law a hlan ah kan kum thum kan rau i tu han cun kum thum kan rau ti lo. Theih tawk, hngalh tawk, zeitindah kan kal ah ṭha lai timi hi ai fiang pah dih cio mi an si ko cang kan pa le kan, a kan hruaitu vialte hi mu. Cucu mipi kan lungdong hlah usih. Thazaang chuah ko usih. Voikhat cu van voikhat maw dir awk kan ṭhat ti lo. Atu hnu kan dir i kan lak lo cun tu Thantlang GTRO ah kan um i mikhi Thantlang khi mipi nih nan thawh duh ti lo. Hakha zong a siah, kanmah KK zong siah, ral kan ralkap mipi ralkap pawl tha kan pek duh ti lo hna si ahcun North Korea ah khin ramdang a phanmi nih kan i fian hnga dingmi cu North Korea khi si ko. Tu ah khin i din bak u selaw kan pa le kan hruaitu vialte khi ah kan huam ti lo mipi nih thazaang kan pe ti lo le kan huam ve ti lo kanmah zong tiah i ti cio hna selaw tu ah khin kan ram khin umnak ding pakhat hmanh tlak dingmi um lo. Mikhi dirhmun kan dir cang mipi zong khin rak kan ruat piak u ti ka duhmi cu tu ah hin a luan ciami kum thum na income kha tu zong an income si ko. Na income a yawh lo tu ah hin a ruang cu na income a yawh lo na ten hin ni tiang mati kan umnak cu kanmah le kanmah kan i ngaithiam lo. Kanmah le kanmah kan i ngaihthiam a hau. Kan dothlennak ah hmailei kan kal kho hna ni cu kanmah le kanmah ngaihthiam i a hlan lio te hmunkhat te kan rak ṭan bantuk a luan ciami kum hnih kum thum i kan ngaihchiah kan sining vialte kan dothlennak kong kan ram ṭha seh timi ruahnak thinlung he kan ngeihmi bantuk thinlung kan ngeih si ahcun tunai ka chim bantuk cu zeizong vialte experience hi theih tawk, cawn tawk, hngalh tawk kha cu kan i cawn i mah kha bantuk kha cu ai palh theng ti lai tiah ka ruat lem lo. Keimah pumpak sinak zong ah hin ca cu mipi nih hin nan lungdong hlah seh, kanmah le kanmah kan kan palh ciami ah kan i ngaithiam u si law hmailei ah fong ah hmailei ah fong u si law hi kan dothlennak hi tu hnu kum khat ah kan lim chinchin se cu kanmah ca kan next generation ca tam tuk a ṭha chinchin. Tuah Laitlang khuate vialte ah sianginn pakhat a ran kho ti lo. Kan fa nan fale kan tu le vialte tu fimnak cawnnak an ngeih ti ṭung lo. Hi pawl nih kan hmailei ah kan ram an ser ṭhan te lai te na ruat ruah ruahchannak te na ngei bal maw? Na ngeih zong an ser kho lai lo. A ṭha tein tuak hmatu mipi nih hin hmailei ah hnu ah zeidah hodah tuanbia ṭialtu si lai ti si ahcun ya Chin miphun ai timi vialte ram thumnak ah ram ṭhatnak ah thong 50 thong 60 thong 70 kan um nan ti ṭung. Timi kha kan tuanbia a ṭial te lai. Hawi chim duhmi cu zei kan tuahnak company rian kan ṭuan zongah kanmah pumpak rian kan ṭuan zongah Khrihfabu rian na ṭuan zongah na thawk ka i zeitluk ṭhawng timi nih khan decision chiatu si lo. Decision chiatu cu zei bantuk in dah na rian na lim ti kha si ko. Zeitluk hmatin na thawh ka tunai kan chimmi dothlennak kan van thawk ka pau dothlennak a thawk ka na duh le ting khat zong va thawh ting hnih zong va thawh. Kan dothlennak a tlamtlin ṭung lo i atu bantuk ning tein mipi nan thia chiat i thazaang zong kan chuah duh ti lo si ahcun kha kan thawhmi vialte le kan ṭuan ciami vialte khi zeihmanh sullam ngeimi hmanh um lo. A biapi deuhmi cu a faten kan i thawk i a donghnak ah ṭha te kan dih khawhmi kha kha a donghnak bik biakhiaktu le kan tuanbia cu si te ko lai. Kha ca khan tuzan caan ah mipi sin zong ah van chim ka duhmi cu Thantlang kan si ah Hakha kan si ah kanmah KKG kan si ah hmailei ah kan kal cuah hnga dingmi cu project pakhat kha kan i timh tikah mipi nih ral an tuk lo ahcun kan pe lo ti bantuk bia kha cu um ti hlah seh law hihi timhtuahnak kan ngeih lio mipi si project kan ngeih hi timi kan kal lio ah hin mipi nih thazaang tampi. pin rak kan chuah piak u ti kha van nolh ka duh. A ruang cu KKG kong ah khan cun major operation kan tuah lio pi si tu cu a fiang tuk in ka chim. Na phaisa zawk khat nih khan AK kuan khi man fak pawl si cu cun pasarih la cheu cawk khawh dakaw sullam a ngei tukmi dakaw si timi te kha van chim chih ka duhmi si.